Marahay na aga mga tugang Webes Pongonyan, petsa 17 sa bulan kan Hulyo 2025. Ini ang Bareta alas 7 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daingiba. Enot sa headlines, kulang mga bareta sa lado lokal. Marikas na pagresponde asin pag-adaptar sa 5-minute emergency response policy ng kapulisan. Siniguro ni bagong PRO5 Director Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. Dating PRO5 Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon nagpasalamat sa gabos ng miyembro kan Team Kasurug Cops sa suporta asin pagkamuot na itinaos sa iya kan mga ini durante kan sa iyang termino. PSA kinumpirmar na pwedeng masalidahan ang national ID kung punas na ang pandok o retrato digdi. Nutri Pantry tampok sa selebrasyon kan Nutrimont ang Legazpi City Health Office. Sa lado nasyonal, Pilipinas nagaganintabang para isalbar ang mga Pinoy sa Southeast Asia Scam Center. Sobra 900,000 na Pilipino natabangan kan AIX. COMELEC pwedeng magkondukta ng special election maski daing basbas kan Kongreso. Dolomite Beach Project kausa ka naglalala na pagbaha sa Manila. Sa ibang nasyon, pagkagadan ka nagkapira sa mga soldado sa sinsibilyan sa pagbomba kan Israel, kinumpirmar kan Syria. Baretang Sports, San Miguel Beermen naipatas sa 1-all ang final series ninda kan TNT Tropang 5G. Yan ang headlines. Muna sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Siniguro kan bagong Regional Director kan Police Regional Office 5 na si Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. ang makaskas na pagresponde asin ang pag-adaptar sa 5-minute emergency response policy kang kapulisan. Sigong kay Babagay bilang pamayo kan komandansya kan Rion, gigiyahan niya ang PNP sa tamang dalan asin grounded in unity sa paagi kan principles kan rule of law. Ipapotob ang modernisasyon sa sistema kan PNP, pag-enhance kan investigative tools asin pag-adaptar kan innovative technologies kung saan pigpupurtiran ang diretsos kan lambang saro. Piging ganyarman kan opisyal ang Kasurug Cops na labanan ang mga illegal na aktibidad, pakusugon ang anti-illegal drugs asin manhunt operation, asin napagaraban na bago ang pagiging PNP Bicol Director ni Babagay Jr. nagserbi ni bilang Director kan Police Security and Protection Group asin naging komandante man kan PNPA. Kasabay sa dakulang kontribusyon ni Babagay Jr. sa pulisya iyo ang pagbilog ng crime recording system na nagsiserving standard sa pag-record ng mga insidente kang krimen sa bilog na nasyon. I again therefore direct all the provincial and city directors, chief of police to ensure adherence to these 3 basic instructions that were given to us by the chief PNP. You must not stay in your offices and police station. Go out. Be present in the community. Talk to them. Ensure that the community not only see you but feels your presence. Respond to call for assistance within 5 minutes, taking into consideration, of course, the peculiarity of the area and security of your personnel. Be responsive and be courteous to phone calls, especially those received through our official hotlines, and be alert, responding to radio transmissions and challenges. We must investigate all crimes properly, uphold the rule of law. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagpahayag nin pasasalamat sa gabos ng miyembros kan Team Kasurug Cops si dating Police Regional Office 5, Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Sa iyang opisyal na pahayag, sinabi kaini na sa iyang paghali bilang pamayokan komandansya, yaonan sa iyang pasasalamat sa dai matatawaran na suporta asin pagkamuot na naitaos sa iya kan kapulisan. Sinabi ni Dizon na ini ang nagserbing kusog asin inspirasyon niya, tanganing mautob ang sa iyang mga programa asin kagustuhan na masiguro ang seguridad sa Kabikolan. Katakod kaini hinagad kan opisyal, ang puwersa kan kapulisan na suportaran ang bagong regional director asin tabangan na mautob ang katuyuhan kan organisasyon. Padagos man na dapat na magserbi na may integridad asin mantiniron ang pagkasararo asin pagtarabangan para sa marhay na serbisyo sa publiko.
Sa iba pa niya itong mga baretang kinumpirmar kan Philippine Statistics Authority o PSA Bicol na pwedeng masalidahan ang national ID kung burado na ang pandok o retrato digdi. Sa entrevista kan DCGB News kay PSA Bicol Regional Director Cynthia Perdiz, sayang sinabi na pwedeng mag-apply ng replacement alagad dapat sunodon ang mga lakdang para digdi. Sinabi niya na pwedeng darahon ang naraot na national ID na may kupas o natuklap na retrato sa pinakangaraning PhilSys Registration Center. Siguruho na kompleto asin tama ang mga impormasyon. Piglilinaw man ni Perdiz na ang replacement ka national ID na may nagkapurunas ng front-facing photograph libre o dain nin bayad. Ipresenta itong PhilID na kung saan nagpipill off. And then may request form po kitang fill upan po duman sa replacement. So once na na-verify ito, kay puan kung isurrender itong national ID, fixed registration center, ma-text po or ma-message si PSA kung available ng ID. Ka-open po ang katuyang office duman sa mga fixed registration center. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Bako gabos na makantidad asin barato na pagkakan, masustansya. Sa programang Negosyo Time na sa DCGB, sinabi ni Legazpi City Health Office Registered Dietitian Jocelyn Villar na sa ngunyan na ipinagsiselebrar ang Nutrition Month. Saro sa saindang programa sa mga barangay, iyo ang Nutri Pantry. Sinabi ni Villar na kung pwesto ini kan local available food sa mga barangay, siring kan batag, puso kan batag asin iba pang available na produkto na pwedeng i-showcase asin ipabakal. Ang mga benepisyaryo kaini, iyo ang mga pamilya na may malnourished na aki. Apwera kaini, may aktibidad man na minatukdo sa mga magurang sa tamang pagpreparar sa paaginin cooking demonstration. Sa paagi kaini, maski sa hababang kantidad, pwede nang masiguro na may nutrisyon ang pagkakan para sa mga aki. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pinanginutan kanako Bicol Party List katuwang ang Department of Information and Communications Technology o DICT ang 3-day CLICK project o Courses for Literacy on Internet and Computer Knowledge sa Legazpi City kung saan 50 na benepisyaryo ang suminabak sa hands-on training para masanay o matuod asin maging responsable sa paggamit ng computer asin internet. Bako sana sa Legazpi ginibo ang proyekto dahil uminabot naman ini sa Premier Distrito kan Albay, partikular sa Tabaco City kung saan 25 ang mga jóvenes nagikan sa manibaybang banwaan ang nagpartisipar sa kainut-inuting aldaw in training kanudyo 15-2025. Kamautang kang CLICK project na paiwason ang digital skills ka mga jóvenes asin tawan sila nin tamang karaman kung paano gamiton ang teknolohiya sa ligtas asin kapakapikinabang na paagi. Sinabi na ko Bicol Congressman Saldico na sa panahon mo niyan bako na sufisyente na tatao ka sanang gumamit ng computer. Dapat man aram ninda kung paano ini magiging armas tanganing umasensoan sa indang buhay. Tinawang pa niya nindoon na ang CLICK project bako sa na basta seminar inipagi para mas maingat ang jóvenes sa internet asin para maabot ang mga oportunidad na darakan modernong teknolohiya. Mawot man kanako Bicol na mahiling ang Bicolanong jóvenes na day nawalat sa digital age. Mas dakol pang jóvenes ang piglalauman na magikinabang sa mga masunod na batch kan training asin sa siring na proyekto padagos na pigkapatunayan kanako Bicol Party List na sa lambang parte kan riyon may kaibanan na sing kasurog ang jóvenes sa pag-abot kan sindang mga pangaturugan. Suportado kan DepEd Legazpi ang plano na gibuho ng Integrated School ang Padang Elementary School. Inisusugman sa endorsement letter ni City DepEd Division Superintendent Danilo Despi na mina-endorso kan siring na proposal basiman sa kahagadan kan mga magurang kan mga estudyante sa nasabing eskwelahan na maginama na sarong integrated school tanganing dai na madifisilan sa pagtungtong nin high school ang mga estudyante. Saro ini sa lakdang na pigbubusol
ni City Councilor JP Lee bilang chairman kan Committee on Education sa sangguniang panglungsod kan Legazpi. Nagkapira naman na mga elementary school an pigbusol na maging integrated school arog kan Estancia Elementary School, Bugtong Elementary School, asin may plano pa sa mga ibang eskwelahan. Sarong bagay man ini na makakapagpagian sa gabat na pigpapasan kan mga magurang dahil dai na magpapaeskwela pa sa hararayong eskwelahan sa sekundarya sa sentro kan syudad nin Legazpi. Sangunya nakasalang na ang proposal sa sangguniang panglungsod para sa magkakanigong deliberasyon asin pag-aadal. Mientras tanto, ipigpresentar na Alcalde John Trinidad kan Albay ang key challenges na presenteng pigampang kan lokal na gobyerno sa ginibong Municipal Development Council meeting kasudma sa Municipal Hall. Pigpaliwanag ni Mayor Trinidad sa mga punong barangay ka munisipyo, miyembros kan sangguniang bayan asin sa mga department heads ang nagkapirang problema. Ipinagkategorize ni kan alkalde sa tulong main areas siring kan human resource development, economic enterprises asin iba pang outdated na local revenue code. Sinabi ni Trinidad na kada challenge iguanin problema alagad sa paginin kooperasyon asin pagkasararo madaling mahanap ang solusyon. Ipigbubusol kan Legazpi City Veterinary Office na mapahiwasan sa indang bite reduction of dog, NCAT o BIRDC program sa mga public schools kan syudad, tanganing mapromoter ang community safety as in responsible pet ownership. Sigon kay City Veterinary Office Head, Dr. Emmanuel Estepona, katuyuhan kan programa na babawasan ang dog bite incidents sa paagi kan education on proper pet care as in understanding animal behavior. Ipinahayag man kan City Veterinarian na sangunyan, zero rabies death ang Legazpi City alagad alangkaw ang dog bite cases. Ang BIRDC program nakakatabang tanganing maidukaran ang pet owners on dog behavior asin maipasabot ang marhay na epekto kan responsible pet care practices. Naresibi na ang livelihood assistance kan 504 na small business owners sa Ginubatan Albay na makakatabang sa sendang pagninegosyo matapos narapaduhon kan Bagyong Christine. Ipigdistribute ang 10 milyon pesos na kantidad kan livelihood assistance kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office number 5. Halis sa 39 barangay sa Ginubatan ang mga benepisyaryo na nakaresibi nin tig 20,000 pesos kada saro. Kasabay sa mga benepisyaryo, iyo mga hog raisers, sari-sari store owners, rice retailers, food vendor, asin iba pa. Nasa 8 pamilya na ang naafektaran kanang yaring sulo sa Barangay Poblasyon del Gallego, Camarines Sur. Ang nakaresibi nin 80,000 pesos bilang financial assistance hala sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol. Sigun kay DSWD Regional Director Norman Laurio, katayuhan kaini na matabangan ang mga biktima kan sulo na makarecover sa naging trahedya sa saindang buhay. Matatandaan na sa 8 kaharungan asin nasa 50 individual ang naafektaran kan insidente na sangunyan, nakiki-star sa ibang arong o kaparientes. Mientras tanto, apwera kaini, nagtaoman ang DSWD nin 32,000 pesos na kantidad kan food packs as in relief items as in nagkondusir nin psychosocial interventions para mag-asistir sa mga vulnerable residents. Kada pamilya nakaresibi ng 10,000 pesos na para mientras na makakatabang sa saindang hanap buhay. Mga tugang primerong parte yan kan Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon, isforsa siniba pa. Kasarabay na po ang kamugdagang kampanahon, makalis lamang po kene. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa Bareta niya sa lado nasyonal, nangapunan ng Pilipinas sa mga otoridad sa Southeast Asia para isalbar at sintabangan ang mga Pilipinong biktima ng human trafficking na pigpipili na magtrabaho sa mga illegal na call center o scam hub sigon sa Department of Foreign Affairs o DFA. Sa payag ang DFA, sinabi ka na hensya na padagos ang koordinasyon kani sa mga embahada sa Thailand, Myanmar, Laos, asin Cambodia. Maski wala pang itinaon na numero nin mga biktima, siniguro man ka na ahensya na sa indang esparsos sa pagsalbar asin pagkapauli sa mga biktimang Pinoy, mantang inabisuhan man ang mga Pilipino na gustong magtrabaho sa abroad na mag-agi sa tamang proseso sa paagi kan Department of Migrant Workers o DMW asin iba pang magkakanigong ahensya. Hinagad man kan DFA sa publiko na mag-usip o magsumbong kung may aram sindang kaso o posibleng biktima an sa indang kapamilya na naipit sa mga scam hub. Ipinahayag ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na sobra 900,000 na Pilipino ang natauwanin tabang medikal sa irarom kan programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS sa primerong 6 na bulan ngunya na taon. Base sa records kan Crisis Intervention Unit, uminabot sa sobra 900,000 na individual ang natabangan na may totalmenteng kantidad na sobra 8.5 bilyon pesos. Sa numerong ini, sobra 600,000 ang nakaresibinin cash assistance sa good 10,000 pesos, mantang sobra 200,000 man ang natauwanin guarantee letters para sa gastos medikal, arogan pagpapabulong, bulong, asin diagnostic procedures. Sinabi man ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, nakamauotan kan AICS na matabangan ang mga pamilyang nadidifisilan sa mga medical emergency, kaibahan ang mga pamilyang may sufisyenteng income, pero naapektaran pa man giraray kan medical expenses. Ipinahayag ng Korte Suprema na pwedeng magkondukta ang Commission on Elections o COMELEC ng special election para panuan ang bakanting congressional seat maski daing resolusyon gikan sa Kongreso. Sa desisyon na sinurat ni Associate Justice Ramon Paul Hernando,
ibinasura kan Supreme Court and bank ang petisyon na isinumitir ni Elroy John Hagido na may kamautan na obligaron ng House of Representatives na opisyal na ideklarar ang bakanting pwesto sa katulong distrito kan Palawan asi magpaapo din ni special election. Tinawanin doon kan Korte Suprema na ang paggalat sa resolusyon gikan sa Kongreso pwedeng magdara ning pagkatraso dahil sa proseso na kinaimbeltuhan kang committee reviews asi nagkapirang pagbasa. Nagdag pa kang Korte Suprema na pwedeng mag-asa ang COMELEC sa iba pang paagi tanganing makumpirmar ang sarong bakanting pwesto sa arog kan opisyal na anunsyo, press release o sertifikasyon hali sa Speaker o sa Secretary General kang Kamara maski pa may sesyon ng Kongreso. Sinabi pa kan Supreme Court na dapat tugutan ng COMELEC na gampanan ang sendang trabaho asin magkondukta ng special election nin nasa tamang oras sa sinday na pependyente pa kan Kongreso. Pigduturo na dahilan kan Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang Dolomite Beach Project bilang pangenot na kausa kan paurotrong pagbaha sa Taft Avenue, Manila. Sigun kay MMDA Chairman Don Artes, natulong pangenot na drainage outfalls na kumpuesto nin Faura, Remedios asin Estero San Antonio Abad an isinarado dahil sa konstruksyon nin artificial na beach. Dahilan digdi ang tubig uran, nagaagi na sana sa sarong sewerage treatment plant na dai kayang mag-akomodar nin dakul na tubig kada makusog an uran. Dahilan digdi nagkoordinar na ang ahensya sa Department of Environment and Natural Resources para mientras nabuksan ang mga outfall kada tag-uran. Tinaawan pa nin doon kan opisyal na kaipuhan nin sarong komprehensibong drainage master plan sa bilog na Metro Manila para maiwasan ang grabing pagbaha. Dahil nakakayahon kanasyon ang sagrare na pagrangka sa national budget, lalo na ang daing pondo na pagkalikot digdi. Hinanaging pahayag ni Senador Panfilo Ping Lacson sa Tahaw, kanis versus kan Department of Budget and Management o DBM, na pugulan asin ang singitan sa propestong 6.793 trillion pesos na budget para sa 2026. Enot kini nangapudan si pangandaman sa ahensya ng gobyerno na magsunod sa budget asin dahil na maghagad panindugang na pondo sa mga kongresista sa oras na nagponsindang tukaron ang budget bill. Sigun sa report, nag-uro na si pangandaman as mga department secretaries para siguruhon na masunod sinda sa budget. Tinawan nindo ni Lacson na dai na dapat mautropa ang pagkarangkakan budget lalo na ang 2025 General Appropriations Act o GAA na pigsasabi niyang mangled beyond recognition. Enot kaya ibinulgar ni Lacson na bakumpata sa sinsala ang alokasyon para sa flood control project sa 2025 budget. Digdi may salit na barangay na nakakuha nin 1.9 billion pesos kasi nakakuha nin salit na banuan nin 10 billion pesos. Saraw sa priority bill ni Lacson sa 28th Congress ang pagsiguro nin transparency sa preparasyon kan budget sa pagikan pagpartisipar kan civil society organization sa proseso kay bana ng Bicameral Conference Committee. Nagsumitir na kan sa iyang courtesy resignation si Palace Press Officer Attorney Claire Castro kay Presidential Communications Office o PCO Secretary Dave Gomez. Kasunod ini kan ipinaluwas na memorandum ni Gomez para sa gabos na undersecretaries, assistant secretaries asin directors kan PCO asin attached agencies kaini. Sigon kay Castro, kaibahan siya sa mga nagsumitir nin unqualified courtesy resignation bilang kasimbagan sa direktiba ni Gomez na nagtaonin plaso sa Hulyo 18. Nakapalaman sa memorandum ni Gomez na ang lakdang tanganing matauan siya nin buwelo sa pagpili sa mga tawong makakatuwang niya sa pamamahala sa PCO. Sigon kay Castro, pabor siya kay Gomez para makapili ini nin tawong pwede niyang isabay para sa pagserbi sa mga namamanwaan. Base sa memo ni Gomez, padagos na ang trabaho kan opisyal na hinagad o hinagadan nin unqualified courtesy resignation sagkod na day ini nakakapagdesisyon kung matinir o dai ang mga ini sa indang pwesto. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, kinumpirmar kan Syria na nagresulta sa pagkagadaan kan nagkapera sa saindang soldado sa sin mga sibilyan ang pagkikiaram kan Israel matapos kaning bumbahon ang Syrian forces sa Suwaida syudad sa southern Syria narani sa border kan Jordan asin Israel. Ang nasabing pag-atake sa Syrian forces asin sa saindang mga armas ay pinag-orden ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu dahil plano kang gobyerno kan Syria na gamiton ang mga ini laban sa Druze. Ang Druze militias magkikipaglaban para sa
Israel sa lambang Arab-Israel War asin Sulamenting Arab Group na pigtutugutan na maging soldado sa Israel Defense Forces. Napagarman na kanakaging aldaw, suminilyab ang labanan entre kan Druze militia sa sin Bedouin tribes na guminadan na sa 200 katawo asin sigon sa report gikan sa Syrian Observatory for Human Rights. Inakusaran man kang grupo ang government forces kan Syria asin sa indang kalyado nin summary executions sa mga sibilyan na Druze. Nangako man si Netanyahu na dain hindi papabayaan na mabugtak sa peligro ang Druze sa Syria dahil sa rarom na koneksyon kamangini sa mga nag-i-star sa Israel asin sa Golan Heights. Mientras na nagpapatahaw naman ang Trump administration kung saan hinagad kini sa Israel na pundo na pag-atake sa Syrian military forces. Baretang sports na ipatas kan San Miguel Beermen sa 1-all ang PBA Best of 7 Finals matapos na pamarang kaluninda. Ang TNT Tropang 5G sa score na 98-92. Nagkamada sa paggana kan Beermen si Don Trolliano na nagrehistro nin 22 na puntos asin 6 na rebounds sa kawat na ginibo sa Smart Araneta. Igwaman nin 17 puntos si Junmar Fajardo asin 16 na puntos man. Ana irehistro ni Mutautwa mantang igwang 10 na puntos si Jeron Teng. Sa kamugtakan po kang bagyong Krising, nasa linya ang Pag-asa des Regional Forecasting Center, Sir Melvin Almuela. Diyos marhay na pagkagapos. Kininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na si Krising ay na-maintain din niya ang sa iyang kusog habang pasiring po ini sa may parte kang silangan kang karagatan ng Bicol region asin kasabagong alas 4 pang madaling araw. Ang sentro kang tropical depression na si Krising ay pigakalkulong na sa distansyang 535 kilometers silangan kang Huban, Sorsogon. Ano sa coordinates na 13.1 degrees north and 28.9 degrees is taglayang kusog na paros na abot sa 55 km per hour. As in, pagbugso kang paros na abot sa 70 km per hour. Ito po ay naghihiro pa siring sa Sulnupan Norte, Sulnupan sa rekas na 15 km per hour. Sa ngunyan po, di man kitang anuman na tropical cyclone wind signal na nakabandera sa anumang parte kang Kabikulan. Mantang ang tropical cyclone wind signal ay nakabandera lamang po sa may bahagi ng Cagayan and Aurora region. Then, ito pong si tropical depression na si Krising po ay naasahan po na pwede po maging tropical storm category ngunyan na pagkaldaw. Asin ito po ay pigalaw man na pwede pa po itong magkusog habang binabaybay niya ang sirangang parte kang kadagatan kang Bicol region na pwede po siya maging severe tropical storm sa aga po hanggang sa aga ng pagkabanggi. Mantang ito pong si tropical depression na si Krising ay pwede po itong magtama sa kadagang kang mainland Cagayan bukas po ng pagkabanggi siring na sa pagkaaga ng Sabado ng madaling araw. Ito po ay naasahan din na pwedeng luwas sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado ning pagkabanggi hanggang Domingo ning pagkaga. Mantang southwest monsoon o paros ng habagat naman po ang nakaka-apekto dito po sa may parte kang Mindanao. Sa sunod pang parte kang Luzon asin Kabisayaan. Mantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience ning panganoro na kalingitan na may kalat-kalat na pag-uran asin pagkikilat pagdagoldol. Nulat ka ang tropical depression na si Krising. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa sulnupan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging banayan sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ng temperatura tigil umam poon 25 sagkod 30 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay nagsirang kasi bagong alas 5:27 ng pagkaaga. Asin masulno patyan na alas 6:15 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almuela reporting live halidigdi sa DOS ng Pag-asa Ligas. Thank you very much, Sir Melvin. Mga ito ngayon na po ang kabilugan sa tuyang alas 7 mga bareta. Dini po nasing kinalap sa DCGB News based sa nakalis na 12 oras. Pagaran po kan nakatuwang nato sa pagsurat kang bareta, Jenny Matthew Balyaran, Kiringman si Nicole Ann Gloriani. Lado technical, kasabay po dyan si Ronald Baldo, Kiringman si Casey Tanay, ang strong OGT from CSPC. Si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa pangarap po kabilog na tropa ka Mega Force Patrol, Kiringman nilo kay Homer Realista Lola, kay Benji De Pogi,
Kantabay si Jay Balisoro dyan po sa RRJ Subdivision Ginubatan. Good morning si Rolly Alvarado po sa Pasay City. Asin sa kabos pong naka-tune in sa DCGB News online Facebook page. Siring man si Joseph Nerick watching from Kugungan Abilia, Ligao City. Siring man si Rose Rojero. Good morning watching from Ligao. Mauranda po. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balon. Ako man po si Mardila, dahil iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po ang masunod na programa, Ang Hapot with VP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga, ang hapon.